As ngai dilo, jun tha ding e. Ka jun su. Ama ma jun jong na ho di set ni. Va tui he, ipi tui a? Pasei, ipi tui ham ka lom e, hung tro. Va tui om e. Hei la va tui lai ta chum dam. Na tha yo la hung hung hung. Gu le tang tui khat chu hi ve ta. Palum. Ni kisu khan te hung na hung ton. Oi cha. Hung no no la che. Ali thei dan dan ho. Ti hi ngun hi ona. Ne ka ti su na. Tu lai ta ipi tui ham? Lin thei le le. Tui a dam. Ipi tui e de pa pi ke? Ipi tui ahi kin, iya ka het to. Khuti le, ipi tui hi chu iti ke tam tem pa pi ke? Ipi tui ahi chu i het nom le, i op uva, i heu le, i het diu ta chu la. Le, pa pi ke i op diu ta. Op mo hi di. Ele, ti chu i op le mi kikhe thei do. Kikhe thei nge hi do. Phat ta i op uva, a phat a hin le na, i he le, i jeng chu. Ai le op mo te. Koi i masat diu ha pa pi ke? Nan na op masat di. Nang na kisa di chu. Kei thang a ki o chai pan pan a. Palum nang hin op mo. Pa pi ken duty pun tin kei an tha kong pan de. Ha. Palum. Pa e, nangin hin op pan o. E. Bora ka po chu. Ka pai pia. Hin la tong a chi chu. Yo, yo, bora. Ni ta kan pui. Lai bol o te. Bora dang pu lo ta. Au mi, au mi. Ho, ho, mi. Bora. Si thei po, e, po, po lo, o, ni hing chu la. Phana. Phana. Ka mial chi cho. Ni ong na ni do lo ding thao na tha bi ta lo di chu. La ka na nga hon di chu. La nga te. Phaten duty pu no. Jo le gu le tang tui khat na hen nang in chu le ong. Na ni en de nang ni. Tei, ha chin le ma pasai. Lhanga khu pa pi ke le Palum. Ipi tui ham kha kan mu va kan op sa chu. Bu kitha le ka ti chu. Kan nu mang kiai. Ipi tui ham kha chu na op sa? A hi diu. Ipi tui hi kihet lou jeh a chu vetna op ding. Chuphat le chun he ding ipi hi kihet lou. Amani kan lom sa ta bu ka tha gu di chu. Ei lou ke a mi min tui a ki op me ta. A ngaina lou lou bol hi tang vo. Ai le camera thai nei ve na ti ve na ai le na ne do tei na lou tam. Choi no tang vo. E, chi chu Palum phatia koina chu. E lhanga tui chu kan he do do le. Ai chu to chun i gop tha diu, i lop diu chu me. No ho tui op, no ho no keu he a ki ngai u tham. Camera chun choi ve nang i lop do diu chu me. A ki lop diu ta le. Tha op theng tha op kit tang. Ai lu be na bol u chu me. Na ki ngai u hi ve to. Jing na thai le ke ka pot di chu me. E, a mong mong hoi lai na om ham mo? Cha, lhanga khat, Thamlun te nui khu ba chu me. Chin nang, bu ka than nang. Hin le pui gam chal tang. Camera chu lop do du chu me. No tui khe chu ki ngai u hi ve ta. Chi ta. Op tang, op tang an. No ho op ke ne. Ka gal chai ke di che. Koi mi he min tui ke nge na ta. Ke ara no mo se no min de ta min sa ka ne di che. Chate ni a tui ke op sa he. Keu lou hel de he. Ei man phat ta a op a kai do de he. Ni, a hung chet lap lap de. A um dan hi, kop tu le dan hi. Ka he va di dan ei te. I sen le hin a keu va di ba o. Numei ho jong ko ke sen u le. Nao nei do thi chu. Tuni vang a keu kai bou ve. Papi ke. Ita sen a kisen ni mo, na tha be mo? Ka tha be po. Ka keu di ta hi. Hat op a ko ba sen a ka sen hi. Hei, Pasei, nang wa pha le, hung wa bo. Hung wa tong o. Nang wa pha ta chu miam. Te, te. Phom te phom ta la ni hamo. Hui a ka ni dam, um ngai ngai ko chu miam. Tam tam hon kita nop son sot chana phom che che dam ta la. Chiro, te ma pha te om nge. Pun khu ta. Eh, khu. Pasei. Lou kan choi je. Na khe va na di. Ei. Hichi hi. Tua hi na, na bila kan sun di na. Le hung sa doh in tin. Na khe va di ta chu. Na bila drop ni o. Ajo le hung sa ta ve ta chun. Bang khat ngai dam. Ei, ngai ve ta. Khoja dan jong um hi chu. Tabang. A chi chi am dan. Hi, na bulu di am le na. Khu na ja hoi. A cham ka jai, pa Bike. Yo, ma a tu hi mai the hi. A ham ka jai. Na ja pan hi ta chu. I op u hi ba a chai te in te ka ti chu. Phaten i nop in lang na Pasei. Nan keu kha jong le. Na hung han lu hil di chu o. Mi na mo chu chu lo di chu o. Phatah a na hu thim di chu o. Phatah in lo bo Pasei. Chat pan tai la, ka to chat dat dat na. Palu. A chat pan tai. Kan khia va mi thei tai. Iti hi a. Ka pi hi. A min sa ai tha pi le kilom hu. Ni di. A pi phatah e, a min sa ai tha pi. Khan kho nei ta a pi khat ka nei kha dan e. A min sa ai tha pi hi. Pha e. Ju lo be de chi a pi. A sa thet na lai a. Pasei. Hung to thi, hung to thi. Kin ga o bing hi. Tia tui. Na khe lel kei hon ni. A khe gut ta chu, ka khe gut ta chu. Huti hamo. Hung, hung op to le, chom khat. Hung to, hung to. Kin. Pat ta kan op de. Tei. Khat seh seh um ta la. Nangni hin kilolvahna changa nanei hon ahi u, nopsatna changa nanei hon ahi u. Hiche a tui chang khat chang ni op mana chu corruption bol ngai lou pi chu le. Nangni jong hi. Koi ngol hi a, eima tui chu eima ni ti kinung ni di ong. Ani khat um chu me khat le le um. Ana chi koi, koi tui hi di ta. Pasei nanga hi di ha, Palu ma hi da, kei a hi da. Ahilou le anei nei chun kila utin op da jing tau ti. Chi hi, kei tui hi di chu. Ken ka neh kha nai lou chu. Tuta nei nei kila din tiu le kei tui hi di chu chi. Hi mo mong di nau. Hi di ta. Chu chu iti le in jong khat cha kine kha nai lou chu la. Chi hi ken ka kila di ta chu. Chi vang hi Palu man ni hi di chu. En ne lo ni lhum ke ke kiti. Ai chua hi ba kivah jui hi di chu. Ayang chu tam nalai chu, khat le le um ta. Ani achai chu. Ama ni ai chu. Palu. Hung te, hung te, na hung te. Yo. Hung ve ta. I tui ju hi na ne khat hai, khat seh seh um ta hi. Nang te lo ne ding koima um hi ve ta. Se ka ti nga lo kia. Hui lang pili ana sei ham. Kise ro nang, i lo che kai nang, in langa kiche ro tan kiti. E le ta chu koi tui pian di tang. Adang jouse lom te hin. Koi a pian hi diu ta chi. Hiche thu hi. Ol tan sei u te, Pasei Palu. In langa po phot phot u tin, in langa ol sei tang te. Jo hon, jo hon. Mi musa lo dis. Pathen jo hon. Nom lo mo. Nom ha. Kam hai kam lom hung tang wa. Ha, la lam tho mo. Ka chu ta ha kan po he. Tou, tou, tou. Ei. Oi ha. Ei, hai, mei um si. Nang khut a hung ki ngam ta nei. Ipi a, achun chang nan tu dop lu nom mo. Palum pian. A tui cho. Ei chang hi a thu sei ding phachom pi um hi. A tui thu sei masat diu hei, camera thu sei masat diu mo. Sei dia tame, ingel ve. Camera thu chu kemo sei sei thei dang. Loupi tah sei di bou chu. A tui chu ipi ti ha. A tui ko bu le. Mang, mang, mang jing. Kop sot chan uva hi. Mang chai di hin tin. Tua hi khat bou um a, hichi koi ka chan diu ham. Tua um pa hi koi tui pen ham ka sei mo ta chu. Cha chun nangin sei lhan lang chi koi ham chi sei, sei le ro te. Hei che, hei che. Keiman ve leng, heta ve tan. Ei. Veu, veu. No. Ami thum no vang. Ani na kigin mo tu so keu le. Na thum vang na neo ti ni ju le. Ata chu kei ne kha lou kei a, ei chu kei di ta chu. Sei tam diam he, nang chu kila lou nang kikoi jing oi pi. Ei chi a sei sei hi ve. Camera thu chu pan o te. Agenda number 2. Pi len na chai tring e. Ai le. A tui thu chu chan kichai in tin, camera thu sei tau te. Yo, chi camera hi Pu Hol ngam en cho hi. Ba le chi stand hi Pu Tham Lian cho hi. Iti i sei diu ham. Iti lop diu ham, hin gel o nang. Hung kikhin nai bo. Hata a. La koi la kha en sa lha diu. Apha e. Hung kikhin nai bo. Le. Hin panu, la koi la khat oi lhau tina. Khai, panu ti o. He, he, he. Ka pi te khong ta banga ging ding ding. Ging ding ding Japan len hui len kung. He ging ding ding Japan len na hui len kung. Nel deng deng a i kikap na di. Ahoi deng deng e i camera. He ahoi deng deng e i camera. Laijon Holngam le Thangmin le. Chungmangpa hambang chang han tu. He Chungmangpa hamsang ho chang hon tu. Li, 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 li. Ngai se le. Tu chunga Paul Ngamin hitabang thil phan bol vang nasa mong mong e. Nam sung uva dinga jong anasa loi tante chi vang. Anasa loi mong mong hita chu. Ahinla tu jing tu jan hi imu thei lou mai thei chu na. Ipi bol a ma pa pi ke. Kei la kipah ken tin jan a cho du jong nop chum dam ka tin. Jonlhing jong ajun thah kon e. Tina na te hi ji uva chu, jo lei nam sung uva chu. Phung um khodam kati thu bou chu. Hiche chu hi ding mo chu le. Leiset ni chu chen a, le van gam ni sa. Khat thil pha bol le, khat chun ni pem khat sei tin, khat in apha lou bol khat pem khat sei te, hi chu angai la chu. Hitobang lentah thil pha hin bol khat chun. Iti ho mol a vacham ho bep chu imacha ngaito lou ding chu. Koi pam khat in lhanga humpi val le uicha ni ti hap le adeu pui ti tabang khat chu mai chu. thil chu, thil pha in bol thei kiti chu mo thuai pui tina ahi. Amani dia hoi boi lou diu. Tua eiho ni boipi diu chu ipi ti le i thil bol u hi alungkham khat anui thei diam. Society a chu mi akipah thei diam. Khantouna ipi seidoh be thei diam ti pa a chu. Hiche pa bou chu eiho ni boipi diu bou chu. Hichu chu mi lunglen hi a, chu chu amaho din lungkham. Hichu, hichu, hichu. Achu apa pi ken an sei chu me. Ajol hing ban, ajun tha koiman mu kha lou dinga, achu ajol hing jun tha koi e. Tina na te la chu ipi um da diu. Lungkham ngai lou pi chu. Leiset hi a um di mo chu. Di chu. Satami, satami. San sa hon lou khan he. Sama ma he. Palu pui ti la na nang pi hi. Ei ban jin ei ki gal kit ta. Tu chana hi ti ni mo nang hi. Na ho loi ji ta ta hi la ka jin ei dan. Na ti khan thang u to, na ka pe thang u to. Cha. Kya loi mit mo vang sit mana chu, ami o si chunga mo lhun lhun ding ei dan ta. Ei chi palu min, anunga khat ka hol pi ta, hoi lang gei tam, ani ro hi tai, adal mang tam ki thei ta lo. Kun bai ti chan hum ne tio. Nong sot be sa lockdown sunga chu gu lang khat o ki jama jinei ro ta. Lockdown jong jinei nop na chang nei vin tin. Kei chu jinei nom lou a hung nei sa. Lockdown ja hung lou kei chu. Nan sei ngut le ba. Lockdown sunga jinei pi a tam mo mo ta e. Sport ba sa jing ve. Ta chu Palun. Nei ang lockdown sunga hi gangtah khat na hol ngai chu. Kei ang lockdown sunga ka jinei lou kho ai ta chu. First hi, and second be kila lou le, hi thei lou. Lockdown hi le, lock up hi le, nanga dinga, nanga kihe le, nangin jinei ding yang ngaitu ngap lou pia. Na sa na khang mo mo hi, na man sot val ta chu me. Le mial sit do ko ta hi, ki jinei do kum ta. Ye, sana khang sona kichai a. Abana dangka khang ta, bego khang ya. Agolanga kichi ta. Ole kol nunga khan an hol ngap ta na. Akol pau heran dana kol nunga hol din nan tin. Ina lo ram. Kihe di ta, akol pau chu ni. Tharan thara. Na kidoi li bol kichai chi me pi kol hile vai hile. Tho thei bol pi kho. Ka tho mo ne se hum kusi si koi baat nahi hai. Lunggel in tahsan jou poi. Ti nai chu. Kam khatam khana bon, na to nu lo en jong ni da han. Ati chu. Kya kare keng keng he. Ipi thu ipi lam tam, ti o bang chu. Wei, nang ni ne, na kei ji ding a ya chu kei tu ka keu te la pha ta chu. Tuta na ngai he lo le he ha. Jinei man lo a, athi kitam na ta. He, na thi thi na ding chu sei hin lang, na jinei nei na ding lo chu. Phaten sei ta. Jinei lo thei na kisei chu me. Wei, pi thi le man thu tan te ka na. I khat, papi ke chanu jong kinung le ti va, i pha jap diu ba ha. Pi ke chanu kile le, ipi ka ki hoda ke dang kile nge ta. Ama chu kiti lo cho. Gul le pai hi na chu, apa yo chu, i ga lamun, thei ham ga vil thei ham ti bo chu me. Ei, pi ho nung kong i ta chu tu ki phet lem ne na. Anung a le mi a le. Ami thei in kinung le ngai lou. Chu ai ma ho hi, iti lom lom jong be hi va, nungsang kile. Ti hi jachat na gel mong mong te hi ve. Nungsang kile hi business phatah dan a umdoh kigu ta ho. Ei pi ma business ek lo kilo. Hui chilai ta cho. Business ta ba bol u tai la. Mi a pasei sum su kipu ma a in chu nung chi ta chu. A business ta chu. Tua hi kanu paten in kou kit diu. Alak lak nga kahung diu ding. Chuphat le hung nung belbul kit ding. Chomkhat jou le anung jam kit le alak lak diu na hung hi kit ding. Ka gel gel le chapa sangin chanu hi ha tung tung jo tai. Ipu ipa custom chu la. Numei chu na chanu teu chu no sum kol rin do. Mi a tata kha chi ni ma chi ta. Custom culture hi athu mei mei a seo ta hi. Koiman jong achipi talou piu. Koiman jong machang ei tu talou pi. I culture lou hi amang tabang ta chu me. Numei man la su sa mong mong talou. Ami mo kha suri nga tim lou na tiet tho le. Awi a chu kuna su di ta do. Ai a khat nan tiet be be do. Na kiti son son diu ta. Ka Kuki ngen be le ki. Kangpokpi district a cultural a chum, custom a chum. Moreh langa chum, Churachandpur a chum, Ukhrul langa chum, Burma langa chum, Assam langa chum, haya phe khat nin a chum pha chi pi ke le. A ho ho custom chum, a vai ho custom a chum a, oi lai ta chu custom, i pu pa custom kiti ra. Ei ti a, ei ta vang vai chau, a cha ti koima Mary sa chi nom ta lu. Ei, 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 nang chi a hi, jinei nom lou tete ve ta sin na. 100% ei chu kiti ra. Ei ang le chi sa lu ang ja. Nei le khat nin a bol thei te khat an jon kha le. Thari met dei gut va, a insung kisana, chiang mo ki mo le vai lha va, amani kilungset kingailut, kihetpi talou. A in chanan ding jong kikhulpi talou. Ei tio jal a hi mi tamtah lhagao jong chavei bu ba la mai tai. Hey, lom, hoilam na phe ding? Gamoi sina mi sina. Ama nu ban nui lou. Mi pao ni su sa lou le, thosi de rui ta. Ama nu ban nui sa lou chu nang ni nai tho na, ai ta nui sa. Na pin pi pa hon ban adu oda tho ro on lou, mi pao chu iti amo be be ma ti ki tho ro ro. Ei mi mong mong hi, mi ni pao kha tho le. Suri pi ding e tina nui sa tho vin. Hoilam na phe ding ka tia chu. Aman in don ta chu le, adi in sei pi ta chu le. Nang ni ni nui sa. I sei sei le, na thu sei hi point khat um bou ve. Ya hi. Mi ni pao tho khel le. Kimo nui sa na, kisu di jui lou na chu. Di hen nang di hi le. Min i pao an don bou le. Kingailut na jong um e. Mi pao tho ding thina na gel va. Na hing na kom to kingailu lel kia na mo na thei lou. Ka ve suk be palung. Ka ve khol ho tro. Chul. Ve ni khol ju hum. Put di ta ho. Chul ta. Si cha ke ta tu chun. He, tu ko, tu ko yo. Ja ve na khol mo. Ka hi be oi lang. Ela, thinglhang doctor ke ti pa khun. Na ve ke si de ta. Ni thum nang ka khol ta hi me. Passport khat le Aadhaar card tu nang ke choi tha le ta, ni thum nang ka khol ta hi me. He, ha ka te he. Tulai doctor ke he ti ho jang. Gam tin test uvin tin. Vei kisan chu test kut nu na lai ham. Dammo na chungchang ei phat le la sum sian te te ngai chi. Oi ya he sum. Dei mana seu chu me. Hin ve ve tin ka ve chun test in tin iam ti le. Na vop ne ti le me ke ti le.